Pano ndipanyasa voice box timapereka mpata kwa Malawi osiyanasiyana kulazilankhulapo pamene dziko lathu likuyendera makamaka pa nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Lero tabweretsani kulankhula kwa DJ Chiso, iwowa akudandaula kunena kuti mapolisi athu kuno kwathu Malawi chinyengo chikonda kuti chikunka chikuchulukira. Iwowa ndithu atchula mapolisi osiyanasiyana monga polisi ya Mangochi komanso polisi ya Mwanza Border. Titikale modzi pano panyasa voice box timve kuti DJ Chiso akuli bwanji pa nkhani zimenezi, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Muli bwanji Amalawi nonse kulikonse kumene muli mchigawo chino cha madzulo. Ine ndi Chisomo Tebulo aka DJ Chiso. Dzana litali ndinapanga post nkhani yokhuza zinyengo pakalondolondo amene ndayamba oona mavuto amene amphawi kapena kuti anthu ovutika akukumana nawo. Komanso timayendera makamaka nkhani zokhuza fertilizer kuti wapindulira motani alimi, nkhani zokhuza chimanga chicho chaulere chogawira anthu anzathu ovutika kapena kuti anthu ovutika chikuyenda motani kapena zili pati. Timaonanso timalondoloza nkhani za milandu kodi milandu ikupangidwa hando motani kapena zikumakhala motani mabwalo athu a milandu komanso ma police unit. So ndinakamba nkhani yokhuza kwa Goliath kuti chinyengo chamanga nthenje pa Goliath police unit. Kumeneku ndinapanga post andandithokoze kwambiri abale akumeneku ku Goliath Tcholo, mwaonesa mtima wachikondi, mmafunira zabwino anthu anu, maona kuti zinthu zikulawika kwa mwina mantha amakukutani komanso mabwera ku inbox kwanga mukufotokoza chindunji chosiyanasiyana. So tidakafufuza betili kumeneku sitinachoke iyayi nkhani zokhuza zinyengo zonse andaposakhalisa apa tipereka maina amafumu amene aba chimanga kapena kuti abera alimi fertilizer thumba komanso kalalika amene watengapo gawo kubera anthu kumeneku. Nkhani za chimanga mafumu ena kumeneku akuzitama kuti alemera akulemba khomo limodzi anthu awiri aliyense ID yake zina linali akumamuuza munthu kuti likhalira mfumu linali la banja. So zimene ziso mafumu amene watika ndi kung'alula sitibisa tilibe 2 days. Ndithokozeso kwambiri nonse amene mwatipasa ma update osiyanasiyana makamaka mutaona kalondolondo wathu. Lero ndabwera soni nkhani ya kumeneku kuchani ya kuchitipa pa chipata cha makamaka ku chipata cha Mwanza. Ku chipata cha Mwanza kumenekuku apolisi agwira munthu ovutikisisa amene amapanga business ya ufa ndi mafuta ophikira. Ati chifukwa ampeza ndi matumba aufa anayi komanso zigubuzi za mafuta ndi amumanga amulanda amene akutchedwa kuti zina lake ndi Elliot amachokera mmuzi mwa Chotseni mfumu boma limene la Mwanza. Amumanga chifukwa chopezeka ndi zigubu ziwiri za mafuta komanso ufa matumba anayi. Ndimafuna anthu akumeneko ku Mwanza amene mukunziwa Elliot kali m'manja mwa polisi koma ngati mukunziwa Elliot tandiyimbireni phone pa 0984383427 tikubwera konko. Ndikuperekanso warning kwa inuyo achipata cha Mwanza ngati mukupangira zinazi chifukwa choti mwamva kuti kuli promotion yakagwidwa ka ntchito kanu mukapanga zakuti muzilandira promotion chani musalowese zinyengo kapena kuti ufuna kuchita affect anthu osauka. Pa Mwanza apo pangati pali zinyengo zochuluka zimachitika pamenepo. Pa Mwanza pamenepo pakumalowa zinyengo zochuluka akakhala kuti ni mabwana amene akulusapo ndi zinyengo za nkhani akumangogwirisani ndalama simu amanga koma anthu ovutika mfuna mpezepo mwayi kuti muziti anthu aziti mukugwira ntchito yotamandika kufuna kuphinja anthu osauka. So ife sitilola. Ndanena kuti ndabwera pano sowani kuchita defend anthu ovutika chifukwa anthu ovutika anayamba kale kuponderezedwa. Tini ma activist ambiri mdziko muno koma amaoneka ngati akumenyera anthu ovutika ufulu akumenyera mabwana. Lero ndikupereka warning ngati Elliot satuluka kumeneko mpaka na lero nkubira maso nkubira mande ndikuti tikubwera kumeneko sindingakwanise kuyankhula naye kozi sindikuzowa manamba azibale yake koma amene mukundimva please tiyimbireni phone pa 0984383427. Inu kamene kamuli around Mwanza polisi pamene popo tiuzeni kuti nkhani imene ili pati tikubwera kumeneko. Nkhani ina ndifunanso ndizuzule kapena ndiyankhulepo kwa polisi ya Mangochi. Mukugwira njinga za kapalasa mukugwira za akabaza amene akati adya amayendera kuchova njinga kupalasa
mwagwira njinga za moto, mwagwira magalimoto 39, njinga za kabaza zeni zopalasazi, mukuti ati sakusata malamulo kakuti zichani. Izi zine zichani zimenezi. Mmene nziko muno anthu akuvutikira inu muzikalimbani kuti basi tikufuna tilimbane ndi awa. Anthu mukulimbana ndi amene wakulimbana ndi amakala mbava mukuziziwa. Mboma limene muli akubali mboma mumumu. Apolisi athu amene akubaso kwambiri mmene mukumaona. Kwa mukufuna kuchita affect anthu osauka. Inuyo Amina Tepani Daud ndinu munthu amene atimaona kuti mmagwira bwino ntchito koma mukulola ana anu kapena kuti apolisi anu azingopanga zilizonse aziphinja anthu ovutika. Taapasini njinga zakapalasa zakabaza akabaza njinga zakabaza ochovazi ndi chani kuti mukawalande amakhala omvesa chisono ovutika akati aja ndi kuti akhesa thukuta amakhala asiya mabanja ku nyumbako kuchova njinga zuwa lonse kukhala pa zuwa lero mukamulanda njinga mukuti sanasade malamulo akaichani mukwanena nawo. So please talondozani nkhani imeneyi ku chipata cha mwanzakonso ndiyankhule ndi inuyo a Hope Kasakula amene ndinu mneneri wa Mwanza kuti nkhani ya uyu Elliot iyi atuluke. Nkhani ya Elliot atuluke. Anthu aku Mwanza, anthu aku Mangochi, tingoti anthu osiyanasiyana mdziko muno amene mukuona kuti kwanuko kuli mavuto musawope kuti wina ake ochita bwino kani ndani akuopsezeni kapena kuponderezeni. Nthawi yakwana yona kuti sono nzika ichidwe defend nzika itetezedwe nzika itetezedwe munthu osauka nayenso ndi ufulu chifukwa dziko lino ndilatonse. 0984 383427 0984 383427 ranga zina DJ Chiso Uncle C kamwana bambo activist wa Chinyamata ndirekezo amenepa zikomo kwambiri.